Selamat datang ke channel ini. Jom sama-sama kita ikuti cerita yang dibawakan kali ini. Memang banyak yang memperkatakan tentang Dajjal yang akan keluar pada penghujung wujudnya muka bumi ini. Itu yang diceritakan dalam surah Al-Quran. Dan itu juga yang banyak dibuktikan oleh hadis-hadis Nabi. Dajjal pasti akan muncul. Jadi kita semua ni mahu ikut Dajjal atau jom kita tengok di mana kita akan berpegang apabila Dajjal muncul nanti. Dari Ibnu Umar radhiyallahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut di hadapan orang ramai dengan sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak buta sebelah matanya. Ketahuilah, sesungguhnya Al-Masih Al-Dajjal itu buta sebelah mata kanannya, seakan-akan matanya itu buah anggur yang tersembul. Hadis sahih Bukhari dan Muslim. Jadi untuk kita mengenali Dajjal sangat mudah. Bermata satu atau buta sebelah mata kanannya. Itu ciri-ciri Dajjal. Hari ini kalau kita ditanya apakah kamu akan ikut Dajjal, pasti pertanyaan itu boleh menghasilkan satu pergaduhan yang besar untuk menegakkan hakikat diri. Sama sekali kita tidak akan mengikut Dajjal. Itu pasti bagi pegangan orang-orang Muslim. Sebelum itu, mari kita tengok apa yang hebat sangat tentang Dajjal sampai kita mesti menjauhinya dan sentiasa berpegang pada surah Al-Kahfi. Semoga kita berada dari kalangan yang bukan pengikut Dajjal. Untuk kali ini kita lihat senarai 8 perkara besar yang boleh dilakukan oleh Dajjal. Boleh menyembuhkan orang yang buta untuk kembali melihat seperti biasa dan menyembuhkan penyakit belang-belang. Saya tidak pasti apa itu penyakit belang-belang. Kepada yang tahu boleh jelaskan dalam komen di bawah. Bayangkan dengan kekuatan yang diberikan Allah, Dajjal boleh menyembuh orang buta. Dengan kekuatannya, hanya sekali sapuan tangan sahaja sudah mampu menyembuhkan orang yang buta untuk kembali melihat. Bahkan yang buta sejak lahir pun mampu diubati oleh Dajjal. Hal ini sesuai dengan hadis Rasulullah SAW yang bermaksud ia atau Dajjal mampu menyembuhkan kebutaan dan penyakit belang-belang. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Jin dan syaitan akan bersama dengan Dajjal. Sebelum datangnya Dajjal ke muka bumi, terlalu banyak golongan yang berhimpun menunggu Dajjal. Bukan hanya kelompok manusia, namun ianya juga dari golongan jin dan syaitan. Perihal kehadiran syaitan bersama Dajjal sesuai dengan hadis yang bermaksud. Bersama Dajjal, Allah akan mengutus syaitan yang mengajak berbicara kepada manusia. Hadis riwayatkan oleh Imam Ahmad. Tiada makanan dan air waktu kedatangan Dajjal. Manusia dalam keadaan kelaparan dan kehausan, sedangkan Dajjal memiliki segala bahan makanan. Manusia yang memerlukan makanan dan minuman harus bertuhankan kepada Dajjal. Hal ini sesuai dengan hadis Nabi yang bermaksud seseorang bertanya kepada Nabi tentang Dajjal, lalu Nabi SAW bersabda, apa kepentingan? Aku menjawab, orang-orang bertanya bahawa Dajjal mempunyai bukit roti dan sungai air. Lalu Nabi menjawab, itu sangat remeh bagi Allah. Hadis diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim.
Dajjal dapat menyuburkan tanah. Kekuatan lain yang dimiliki oleh Dajjal adalah boleh menyuburkan tanah yang kering tandus. Namun harus kita ingat bahawa semua itu hanyalah tipu daya Dajjal yang sangat berbahaya, agar banyak manusia yang kuat imannya turut percaya kepada Dajjal ini. Orang-orang beriman akan tersiksa. Sangat sedikit orang yang berpegang teguh kepada keimanannya. Mereka sudah percaya apa yang dilakukan oleh Dajjal sehingga mereka tidak lagi berpegang teguh kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Manusia saat ini terbahagi kepada dua golongan yang besar, iaitu golongan yang beriman, beramal dan tidak mengikuti perintah Dajjal, dan satu golongan lagi iaitu golongan kedua adalah golongan yang patuh terhadap perintah Dajjal. Bagi pengikut Dajjal akan diberikan segala kenikmatan air, daging dan makanan yang melimpah ruah. Sedangkan bagi golongan yang beriman, maka ia akan menyiksa mereka, tidak diberi makan, dibunuh, dipancung, disiksa dengan semahu-mahunya. Dalam situasi begini, kita ni yang tidak pernah susah makan minum, tidak pernah tersiksa, agak-agaknya harus berpihak di sebelah mana? Susah untuk dibuktikan pada hari ini. Semoga kita tetap bersama Allah Subhanahu wa taala. Boleh menurunkan hujan. Dajjal ni ternyata juga boleh memerintah langit untuk menurunkan hujan, walaupun saat itu keadaan sedang kemarau yang sangat panjang. Ini akan memperlihatkan kemampuan Dajjal kepada orang-orang yang mengikut perintahnya. Situasi ini bertepatan dengan sebuah hadis yang bermaksud, bersama Dajjal Allah akan mengutuskan syaitan-syaitan yang mengajak berbicara pada manusia. Ia membawa fitnah besar dengan memerintah langit untuk menurunkan hujan. Hujan pun turun. Ia membunuh dan kemudian menghidupkannya kembali dalam penglihatan manusia yang tidak mungkin ditandingi orang lain. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Dapat menghidupkan orang mati. Salah satu yang mampu dilakukan oleh Dajjal adalah membunuh manusia dan kemudiannya menghidupkan kembali manusia yang dibunuhnya. Orang mati boleh kembali hidup. Mana boleh kita yang berfikiran waras untuk menidakkan keupayaan ini. Namun semua itu hanyalah tipu daya Dajjal. Dan yang terakhir ini, dengan jelas Dajjal mengaku dia adalah Nabi dan kemudian mengaku dirinya adalah Tuhan. Itulah Dajjal. Cukuplah dulu sekadar 8 perkara yang bakal dimomokkan oleh Dajjal. Pada saat Dajjal muncul ini, ia memperlihatkan kekuatan yang dimiliki di atas izin Allah Subhanahu wa taala dan kemudiannya mengaku dirinya sebagai Tuhan. Pasti kami akan kembali lagi dengan cerita-cerita yang lebih menarik. Jadi bantu kami dengan subscribe anda. Sekian untuk kali ini. Terima kasih.